Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fura duniyar mazé zeduggún niki Rohingya bái boinain ókkol asó, ar Arkan Salvation Army re support dóde báiyain asó, zimmadar báiyain, bekkúnor ekkán motor hóbor hoó zar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibá de asé añár sasar fut bái, báiyor nam de asé Rokimulla, bafor nam de asé Zahor Ahmod, Arkanor Mongdor, Eteliya Huzur Zulafarar. Aziya de asé bái cóhid óiye, onora bekkúne mogfiratolla dua goríba buli acá gorír. Toi beci long time foijjonto Arkanor zobinor mazé fura Rohingya koumor hókkor mazé ham gorí aiccé. Aziya 3-4 din aní kodde Bangladecor mazé dabai goríbolla buli aiccé, beci biyaram óiye báiyottú. Toi biyaram loiyaré mara giyé diriya. Toi onora bekkúne mogfiratolla dua goríba buli acá gorír. Ze añárar mumin muttaki mujahed bái cóhid óiye Allar rastar mazé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile mor mumin mujahed bái binain, mor Arkanor azadilla bilare onora intezar goródde mumin bái binain, nizor piyara woton Arkanor mazé dinul Islam kaim goríbolla bilare onora dórforódde bái binain. Nizor mahbub mozlum Rohingya koumore bañsailiyaré, Mog Borma terrorist genocide ttu bañsailiyaré, nizor piyara woton Arkanor mazé izzotor zindigi goríbolla, kúcir zindigi goríbolla, azadir sáñte tái faribólla, zedukkún báiyainde jan mal kurbani gorór, dua háir gorór, onorar hañsé mui de asé uggúa cóhidor de asé kina hoó ekkán video clip dóriyaré onorare hotágun homor. Onora mor hotágun fúniyaré fóri, añárar bái zibá cóhid óiye añáralla bilare, Allar rastar mazé nizor piyara woton Arkanor azadilla bilare, nizor piyara woton Arkanor mazé dinul Islam kaim goríbolla bilare, nizor mahbub mozlum Rohingya koumore bañsailiyaré, izzotor mazé, cántir mazé, kúcir mazé foóñsaibolla bilare, ze bái cóhid óiye, bái híbar baf mare, bái híbar fuaindóre, híbar bou baiccáre, onora fóri jane male onora de asé báiyor de asé cóhidor de asé ki nam hoó, tamam zorurotore onora fura gorí diba bilare mui acá gorómor. Mor báiyain, ei cóhidor fuáñti Allah tabarak wa taala onorare more de asé, Allah tabarak wa taala de asé jonnotot douk. Añárattún cóhid óibolla bilare, ei cóhid bái ibá zendilla cóhid óiye, héndilla gorí añára yó cóhid óibolla bilare self defense goríyaré, Allar ducmon, nobir ducmon, Rohingya mozlumor ducmon, ei Mog Borma terrorist ókkol loiyaré larái gorí cóhid óiyaré Allar dorbaror mazé házir óibolla bilare Allah tabarak wa taala more onorare toufik douk. Aijjó mor báiyain zit fozit beci cúndor de asé kúcir hotá mor báiyain. Uggúa cóhid loiyaré fura duniyai loiyaré borabor no óibo mor báiyain. Allah tabarak wa taala cóhidor dorojare eto beci raikké. Nobi ar de rosulor fuáñti cóhid ókkolor kurusi óibo de mor báiyain. Jonnotor mazé 100 tán dorojat asé de héçe, akéri dorojat dibo de Allah tabarak wa taala cóhid ókkolore mor báiyain. Tóile ibá Allalla bili cóhid óiye de mor báiyain. Allar muhábbotor mazé, Allar rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, e añárar bái ibá cóhid óiye de mor báiyain. Ze din Allar ottú ainné, Allar rosul sallallahu alaihi wasallame e dinore hótom gorí félaiye Arkanor mazé. Tóile din híyan kaim óite hámaha ekkán zobin laibo. Toi añárar zobin híyan, añárar hók híyanore hótom gorí félaiye. Tóile zobin ó faiyé de óile, din ó kaim óile, tóile añárattú añárar nosol baki táa no foribó ze. Añárar nosololla, añárar nosol jonnotot zaibolla, añárattú hámaha dinul Islam lagibo. Hók din, Allar din, de asé Kuran hádisor elóm añárattú laibo. Toi hín zodi añára nocor gorí no fari de óile, añára hín fori no fari de óile, hín motabek añára amol gorí no fari de óile, añárar masajid, madares, añárar mumin maa boinain dóngco gorí féle de óile, Mog Borma terrorist ókkole, ar añára jane táile laf asé né ze, héntolla bilare Allar rastar mazé jan donnan, Allar dinolla bilare, Allar muhábbotor mazé, Allar rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, Allah diyé de jan, Allah diyé de malore kurbani goronnan, yián foroze ain mor muhtaram báiyain. Tohón tolla bilare Allah tabarak wa taala báiyore kobul goijjé, cóhid Allah. E cóhidor fuáñti Allah tuñí añárare jonnot nosib goijjó Allah. Allah tuñí Arkanor cóhid ókkolor fuáñti, Allah tuñí añárare jonnot diyó Allah. Allah Arkanor cóhid ókkolor fuáñti, Allah tuñí añárar fura Rohingya koumor bái boinain beggúnore, Allah Arkanor cóhidor fuáñti, Arkan Rohingya Salvation Armyr cóhidor fuáñti, Allah tuñí añárare jonnot nosib goijjó Allah. Tóile mor muhtaram báiyain, onora zam mariyare fori, Rohingya koumor foicáwala, Rohingya koumor de asé ki nam hoó imanwala, Rohingya koumor jozba ola, gairot ola, aiyó zammariyare, cóhidor dase bammare añára tuli loi, cóhidor bammar sukor fanire fusi loi, cóhidor bou fuaindor dase sukor fanire añára fusi loi, mor báiyain, añárar uore forode ain, forode ain, mor báiyain. Ibá cóhid halla óiye de Arkanor mazé, tuáñlla de añálla óiye de. Ibá cóhid halla óiye de, añára de tuáñr zobinolla cóhid óiye de. Bái, ibá cóhid kiyólla óiye de? Din Islam kaim goríbolla, ze din loiyare Allah tabarak wa taala razi óiye, héndilla din Islamore baki rakíbolla, héndilla dinore dase kenam hó bulon goríbolla, dinor jhandare baki rakíbolla buliyare, bái, ibá cóhid óiye de. Tóile mor báiyain, tóile añárar dase maa boinaindore hondilla gorí izzotore hótom gorí feler de. Keén waiccá mari feler, baade górottu nela di feler, e baricá mac hále, háito no de, loito no de, dabai hoçé, ó Allah, hána hoçé, honó fatta sára gór duar hoçé, bilor mazé, zongolor mazé, baade héndilla doijjar mazé, dase kotol gorí feler, dhorong mari hótom gorí feler, héndilla dase kinam hó zena gorer, héndilla zeto nama zulum asé furai di feler, héndilla góttu nela di feler. Ó báiyain, e mamela inolla buliyare, dase kinam hó, inore basai loibolla buliyare, e mozlumore basai loibolla buliyare, tuáñra de añáre basai loibolla buliyare, edukkún zalem ókkolor zalemir bútore góliyare lorai goredde mor báiyain, difa goredde. E bái ibá hákikot mumen mor muhtaram báiyain, ibá hákiki cóhid, ibá hákiki mumen, ibá hákiki cóhid mor báiyain. Cúba sára ibá dase jonnoti mor báiyain. E zedukkún Arkanor mazé cóhid ór, zedukkún Arkanor mazé dase kinam hó janor de mal kurban gorer, iín óilde hákiki mumen, hákiki dase cóhid ókkol mor báiyain. Itarar fúañti, itarar bammalla, itarar bou fuaindolla cóhid ókkolor añára jan mal dháli di felai mor báiyain. Allah tabarak wa taala cóhid ókkolore ze dorojat raikké, hé dorojat hín añáraró dibo mor báiyain. Jan doiyar ze dorojat Allar hañsé, mal doiyar dorojat héndilla. Tohón tola añár kolimatin baiththá hotágin onora fúniyare, e cóhid ókkolor bammar sukor faní fusiba buliyare, cóhid ókkolor bou fuaindor masum ókkolor dase sukor faní fusi loiyare, onora dase akéri niyas foijjonto onora jane male dase kinam hó hédmot goríba buliyare añí acá gorír mor báiyain, beca beci kamiyabi táiba. Yattín ara bála ham, yattín ara kamiyabi wala ham, yattín ara Allah taala Rosul razi óde ham, duniyar mazé ar kessú óit no fare mor báiyain. Ze báiye Allar rastar mazé dase cóhid óiye, ó báiyain, yattín ara kamiyabi ar kessú nai. Héndilla cóhid ókkolore, cóhid ókkolor bammare, cóhid ókkolor bou fuaindore musaada goredde, híbattín ara bála manúic ar honnúa óit fare mor báiyain. Tohón tola buli añí acá gorí de añár baiththá kolimattinore fúniyare fori jozbar sáte, himmotor sáte, imanor sáte, Allar uore tuwakkul rakiyare, Allah tabarak wa taalar dase kinam hó nosurotor, dase kinam hó kamiyabir, dase kinam hó, dase yakin rakiyare, onora fori zedukkún zagar mazé musolman báiyain, añára Rohingya bái boinain cóhid ór, e cóhid ókkolore onora zammari, cóhid ókkolor bammare, cóhid ókkolor bou fuaindore, cóhid ókkolor egana gucíre, onora zammari tuli loiba buliyare, Rohingya koumor foicá ola bái boinain, añí yián acá gorír, onora zammari mumika age boro, e cóhid ibar hóbor loiyare, onora dase bácai felo, thiañ diti diti mor báiyain, thiañ lagir kiyólla, thiañ añárattú lagir kiyólla mor báiyain. Ze báiyain añáralla buli cóhid ór, ze báiyain de añárar zobinolla cóhid ór, añárar zobinor mazé dase kafer loi lorai goríyare, tóile añára aijjó thiañr bondare zodi bañdí rakí dóile, añárar bútore gairot aiccé né, himmot aiccé né, añára muminor dorozar mazé añára foóñsi fariyum né, añára cóhidor dorozat zai fariyum né mor báiyain? Tohón tola buli mor báiyain, thiañ foicá bañdí bañdí no raikkó, e Mog Borma terrorist loi zetará self defense goríyare mumin ókkol cóhid ór, onora cóhid ókkolor bammare bou fuaindore onora zammari tuli loiba buliyare añí acá gorír. Jazakallah khair.